morning everyone, welcome back to my channel. Ko thwi bwsai tabok khe marang han twi hai kya kunani henai. Da doti bwsa khe ba doti kam payo haya diba. Hai oi sanai no mukhe doti ni bwsai tongo ang bo. Sakla bwsa tabuk thujak bo tasuk doti bwsa naya. Sakla bwsa ni babu bwsa kha. Ta phunga khe chwng mai mui rok songlai liya. So songya khun ta. Ko babu sao ta phunga mai mui tei songna nangliya, hotel ni twi haya hwnkhe babu bai da kisno thangkha ta hotel ni mai mui tunani. Hwnkhe abono ta phunga chini kam kwrwi di borok kam wng sinai ta songtai rok. Nang hata joto hui tubai kha. Sakla bwsai bahai sinang sakla ri chumno sutai painai. Sakla bukhani buma sunai bini to thailap kwrwi. Salo dui tinta genji borok phunga kaisa di borok kaisa sarigo bazaro thangphuru kaisa sanjao thangphuru kaisa. Hai mang sidi. Oko, o balti o khaiwi babu ta photo no mai tu, dui mel, dui mel no hina bwle ama. Tam tam tong. Abon tak babuno mai rwnai. Abono chwng jotono chalainai ta tini. Alu musidang. Alu musidang. Tamo? Ni aro hora aswk kok salai ma kha chwng. Jontoni bwsajwkni birthday hinwi. Oh. Ogo. Mai chabai kha. Tini birthday ta. Bo khe mai chabai kha, sakla bwsa bo tutu chabai kha. Na baba? Ama khe sakla bwsa ni ri chumno sunai hinwi thangkha. Khe aphuru je ri chumno sunai hinwi samani sakla bwsa sichawi tei bai mani dustbin o waisa no. Tabuk ama bai ang simi si mai chana tongkho, ama phaigra to ama phai khe ang phano swkang chathu. Ang khe ang swkang chanai jeba khoroksa to chwrai narwgwi ma tongnai bwle hai. Diboni songnani rokbo ma chengnai babu. Bazar hati khaile tukha, kintu joto khaibiya ko abono sob kisu sob kisu songnani chengnai. Mai to pressure cooker no songwi tikhlai kha. Ele baba. Ele chocolate, chocolate. Baba chocolate yang da kani. Jotono mai chai pailaikha, tabuk ang simi se mai chana tongkho. Amo mai chai phai ko sakla no nakha tabuk. Baba no nakha, babu. A babu. Khe tho ang bwtak mai chai nagana. Ama khe mai chana swkang sakla bwskango ri chumno suya khwnwi. Phai mai chawi tak sakla twi aswk phai kha. Mai khuri nakha ang bo he. Mai aswk khe rago hotel ni mai. Aswk khe kwragwi mai. Nokno sala mai chatwi tamni sa. Mai wairwi monok me tini jao. Kaham khe ma waro hwnwi ai warwi tu. Chai miya tini mai belai kwrak babana ta chari di hwnwi sao hwnkhe ba. Hwnkhe nahandi. Swrai swrai tini mai pura swrai swrai. Mo khe moso kwthang mosodeng. Ang mosodeng mar khe thokjak khe alu mosodeng. Miyani dal bora tinta tongkho. Maiya tam khainai Pinky no ri rohorna na. Nahani miya horni mai kwbangma bara wngkha, abo tak Pinky no ri rohorna. Amo khe koro mosla ready khai nakha. Tomato baja khai tongo. Alu baja khai paikha. Abo baja khai paikha. E ama, e a kisa rese rese khe rajak tongya da? A jebo rese rese khe rajak tongya da? E abo nani bagwi baja narwk di. Phungayo babu a tuo hwnkhe ang salamwi sutai tonwi tonkha fridge o dawi. Oko, oro hwnkhe ani thok. Ama yang piyaj bo ready khai paikha. Babu phungayo oko hotel ni mai nai thangya diba? E aphuru no a twi hai khe, hwnkhe ani thok twi hai khe, hwnkhe a bokhor simi khibi rohor kha do, oko bokhor rajak ya. Hwnkhe ba bokhor rok rawi akhoni fridge o twi tonwi rwkha, tei abo tak ama songwi tongo, hwnkhe mai khe to pressure cooker o song painai, ar ang khe yang sakla bwsano twi oro rokoto twi video edit khai tongmani, miya horo wansukmani video edit khai thunai hinwi abo se aswk khe thuna le rwchung. 12ta rok tamo hwnkhe bisi khonya gonta kaisa jora tongwi mano, 2ta rogo thui phungai kum doti bwsai mano haida. Hai wng ang 1ta jora video edit khaino muktwi phai thuka. Sakla bwsa chirigwi tongkha. Bai khe chirigwi tongkha na hana ba. Kori ongmani. Rikha mai. Oko, toni khe heka Pinky songno mai ama. Borong le musuk tongo, tok tongo, takhum tongo, hinkhe chini nokni maiphin bwtwi to talango no, abo mai tugo mai songkhe bini musukno charinani, hinkhe o mai kisa misongkhe ri roho chari thu hinwi. Ma, bike o tamo jani sobdo thepai tongkha na han tei khorok. Oi. Hoi. Tamo thepai tongkha bike o no. Bike o tamo thepai tongkha no. Hwnkhe tamo se sobdo khosamo. Oh. Sakla bwsano. Ang khe twi tongo tabuk, ayang ama khe to songwi tongo, khe babu sok paikha, to kota bobo paikha. Khe babu ang tamo jani tongkha na, nung phaidi, nung phaidi sao. Ang bono moklwi tonma ba, tabuk baima kho bam khe no bo kabo nai. Khe bono oro mokol twtwi, ang bo video edit khai tongo, khe ang logi logi bo nai tongo ta. Thanda to babu. Hand wash si tudi, hand wash sara norok thok ka gaya ni. Hand wash sao sapani sila. Baba na twi tu gurugana tabuk. Wngkha aro gamlango twi twi haikhe, yang sakla bwsani bagwi kosongwi thanda khai rwkha. Twi tok kwrwi chari. Mutwi rwsnai sakla bwsa mutwi phaijak sukha. Phungai thwi bwsai buji. Waisa si tutu khani jago tei khani jaya. Nama thoti polam polam. Mukjio phai tongkha ta doti sita kabla tini. Aboni bagwi muktwi phaijak tongkha. Oi ayang no sumai hai kama. Sakla bwsani tomong naidi. Naidi tak tamong no. Baba. Sara, sara, sara. Bini nana no nomo hinwi nukha da, tamong. E buya, nini nana nang tam khaina. Ha? Nini nana ang tamo khainai? Nomi miyang nini nana no, duita buya. Duita buya. Tamo no tal no da? O, abo tamo khe plastic ni. Plastic ni kwchak o dino babu nang nahar manla sa birani salam puru. O dino babu tamo baki salam norok. Norok nukha na sakla bwsani tomung bahai. Keo no keo nomi miya khe no wansuk babu lai hwnwi. Twi thanda talangnani phaio Pinky. Ama khe tabuk oro tal sepnai, talni bwtwi tikhlainai ta. Boiba tamo hin khe tal sepnai hini. Pinky no sao, nungbo sebi kwlangdi, tal bwtwi sebi kwlangdi hinwi. Hingke borok tabuk tal bwtwi seblai gra thu. আমি গন্ধ পাইলে শুধু খাওয়ানি ইচ্ছা, আমি পারি না। Maya ang tal bwtwi sepnani. Pinky twi thanda nai tei fridge filter twi nai tei fridge o dai rwan. Khe tho borok tal bwtwi sebwi tonglai gra thu. Ang khe ani babu chikono naina kha. Muthunai hinwi na ma. Ani sakla bwsa ta. No. Bono tak muthwi. Ang bo video no repeat khai nai. Yakai sinai tak kami tong sara 12ta. Bisao phaikha twi thanda nongnai hinwi. Bo phai bai thung kamo ta yang muthunai hinwi twi hai kha ba. Bo Pinky aswk kha tabuk khara ama hai baksa tal bwtwi seblai gana hinwi. Thwi tongkha ani sakla bwsa. Phataro jebabe satung kakha, nahande waisa satung srang srang wngwi tongkha, satung kamani ari yang sal. Aswk khe mar wngjak. Tal sebai Pinky khe nogwi se thangkha. Ama khe twi tukuna nai tong. Yang ri najak. Hingke ang khe tabuk video no yakarwi rwgana video edit khai pai kha tabuk. Twi tugui phaiwi sakla bwsani gana thangwi rokhoi tongwi mani etokon. Hingke bo sok paikha. Bo phaikha khe ba tho mai chalani hinwi mai khurui mai chalai tongo ta twi tugui hai bo. Abo se watwi akasa phai riwi. Thajing phuru hai khe nokha somoi thangkha kintu watwi khe waliya khe waglak na hinwi tongmala. Yang kisa wawi taratari thangwi ri suk joto maro lai khe ama thujak tongmani. Hai burum bara bwsai ma thangkha ta. Kisa ni bagwi phai hai kalangwi thangkha. Watwi sijagwi thangwi ri ma ro su. Hosi wale talo kisa kisa khorai khorai. Hingke bobo mai sai tongo. Abai tomato songmani ama. Ang bo abai tomato no haiphano ang khe ba muni ana liya, baja ana. Mai chabai nahande ko, bo khe rok twi tak mobile nai tongo. O naimang naima da buphuru jani. Mutwi thang paino mokol se mutwi paijagwi tongo bwlasa baba no. Mutwi phaiya? Ha? Mutwi phaiya da? Ama khe mai chai tongo tabuk. Ko. Oro awan khainai hinwi mairung chomwi tonmani tabuk twi sagwi tongo. Mo khe awan ni sob kisu, omo sapan si, mo moida, mo hai khe kutui. Tal bwtwi no khe wngkha oro tonwi rwkha. Borom baram bwcharwi chwngno ri khero ri paikha, watwi se waliya kono hai nokhla kwran da. Watwi waliya. Ani chakla ke olo. Na, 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 bisma de. Thwi bwchakha, thwi bwchakha no latrine khaikha ke. O, nwng latrine khaikha ni saman jol jakha no. Poriskar khai twi tak oro moklai tongkha ke ang bo bini gana rogwi tongmani. Yang ji baba. Thujago oro thampui wari thangkha na, chwng saimaya, ang to yang phai paikha bini babai mai chanai hinwi. Ma. Bol thegwi tong babu khe. Ama awan khainai, phatani thapa o hai hinwi. Chirigwi tongkha yak, o, hinwi sajwng tongya nini nusuk. Mo awan guri da? Awan guri. Awan guri. Uko ama awan guri no. Nani mixer o khe churugwi chalwi nakha. Tabuk khe kutui na ayang. Uko da bai gura gura khai tong. Moida khe buila kho, hwnkhe suji rani da ama? Omo rwkha tei suji rwliya. O, awan guri rwkhe suji ra nangliya. Rwi mano norom rwo. Ri rw ta nogo kisa tongmano ri rwna ba. Hwnkhe ukola awan guri, moida, kutui, suji kisa rwkhe to rwkha. Abono bolwi pore ama awan khaisinai ta pore ya, tabukno khaisinai, abono osto osto ready khai tongo. Saklano kisa kutui chaya himanta kisa. Hinchai baba. Hwnkhe tho tabuk bere helai gana. Wngkha na sakla bwsa. Baba nwng kutui chakha. Kutui chakha. Bono bo waisa huggies rok kandi ready khai nakha. Kwlaiyan ma kwlaiyan. Ama yang awan khai tongthu. Ang bo yang video upload rwjak bwla sakla bwsani babu tabuk khato rok oi mobile thwngwi tong. Hwnkhe hai sini pini songna thang berai hai gana. Kwlaina sima nahala. Tam dustami kai tongkha nukha da. Dustami kai tongo baba. Ko nahan tei khoroksa hwnkhe bini bike ni manwi no thepai tongo. Belai godo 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 pungsugo hinai. Thepai paikha? Thepai paikha? Ama khe yang awan khai tongo. Alni awan. O dego. Kisa khai tis tikhlai paikha. Abo khe abo khai tongo. Taklai bosonni tini no puila chwng khe talni awan chai si tonglaikha, bhadro mas khe phaisi phaio gayang nang bobo, bhadro mas phaiya swkang chai tonglaikha, berai hailaikha chwng kisisa watwi bai bo thangkha, ari kisa watwi wama baino takhe haino tungphlai tongkha babu. Nwng de him phaikha. Ar phaimani loge loge awan phiya chakha charwk thokrwk. Tabuk chai chaliya, waisa swlam baigra thama abono olo chao. Uko ama tak bo awan khai tongo. Tei kisa tongkho. Oro dego khai tikhlaikha. Wngkhe muitugo bo tonkha kisa. Ongano. Oro khe belai khamwi thangkhe sa. Haikhe phone rwdi tubsi gulung liye. Belai noromwi thangkha ta. Moida kom, moida bai anguri kom kha hai da. Belai patla wngwi thangkha, aboni bai ama tei kiting kiting khaimaliya. Chukhok bwkhak koyang bayang wngwi tongbaikha. Haiphano bisingo le munu. Phuli phuli oi. Munu. Phuli tong. Naithokliya ta. Baba no. Na, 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 na. Oro mokol kwlangwi thangmani tamo wngwi tong. O ma o. Bwsa sinai, bwsa sinai. Twi tongliya rok bo. Ang khe nok rok phari paikha, haikhe amani gana thango. Chai tongo awan. Hingke abono boyang chirik sugui tongkha. Sajwk mokol kalang thangma bagwi. Nok rok khe phari paikha, tabuk tamni tong 5 minute baki 6ta. Hingke ama awan khaibainano naikha, tei waisa swk wngano hingke paikha. Abono oro khe nok rok phari manano. 5 minute baki 6ta tamni tong. Bwswk wngkha ba? Joto ek logi dal bai kha. Aro kisa tongo. Wngkha amo oro bisa sono rohorna bagwi bagwi tongo. Mo bisa sono rohorna hin. Ongano? Ha? Ongano. Bisa phaijak chini nogo. Ang sakala bai thungwi tongo. Bini ama bo tal bwtwi sebi rwkha ba. Abono. Khopti charai nai se hinda. Gorom gorom khaila ja. Gorom gorom, bisa gorom gorom. Babu, ilima. Amai bamjai tongo, kosong tabuk no oro awan chai paidra. Oro to dego tong kho khe, aro muitu tong khna na ama. Bokhoro, wansuk wansugwi ko. List khai tongo, abo tamoni norok dotini sai manai. Muitu khai khai sio. Khoroksa koreya twi sidi, jotoni no. Sakla bwsa, bini boma na nai tongo. Wngkha nana phaikha khe nana no awan dwkha chadi hinwi abono. Nana chana da, chana da hinwi swngkhe. Sakla naharwi tongo. Baba. Boma tamo sana na boma? Baba boma tamo sana nana? Tamo sa? Ama khe phatwi twi haikha, ar nana no twi twi phaikha twi nungde. Awan kutung kutung chajagwi, tabuk khe bohok gas wngwi tongkha. O bohok tamo degri mang tongkha. Hai wngwi ino nai nakha, ino nungga nai hinwi. Ko talni awan kutung kutung chakhe gas wng phuinwi nana sao tao, tak phaijak nana ba. Hwnkhe ang le yang ama awan, awan siri tikhlai yang ang chao khai tongkha ba. Tabuk khe gas wngwi tongkha tho ino nungwi naga na ino nungya sani degrima nok hamgolo. Ama khe yang tabuk sakla bwsani bai ata sona nai tongo. 8:30 tamwi tong bwla tabuk. Sakla no khe yang ko nana najak. E babu. Baba. Baba. Ili baba de. Ko sakla bwsa bai ang oro rogwi tongo. Sakla bwsano chariya konoi. Paijak si tabuk thunani simi se ta khoro chwng tei kebo mai chalai liya. O chanai. Bo mai chanai, babu hwnkhe awan chawino bohok pungkha hinwi sao khe ang bo awan chawino bohok pungkha, ama o tai mai chaliya bo. Aboni bagwi ama bini bagwi mai kisa kisa songwi rwkha pressure cooker o. Tabuk koita tamwi tong, 9:30 tamwi tongkha, tho bono phone khaina gana koito phaina. Aro ani sakla bwsa bo dotini thunai tini na baba, dipore doti bwsakha thui. Hwnkhe tabuk thutarek bukhai gana, thutarek bukhai yakni thutarek khai sakla no mutu sinai khe, ar sakla bwsani babu takhano phaiya ko. Phai sidi tini kisa salsa doti thua no hinwi yang babu jol jai rokha tam leri tong ta phano 10ta tamwi tong phano sok paiya. Tei tini ni video aswk jora no khana tei kisa kwtal video twi norok bai doti ni malainai. Ang khe oro asugwi tongo sakla bwsano khai ang bini nana thani ri rwkha, bini dado bini nana thani. Hwnkhe bono khe ko mai khuri rwkha, mai chai tongo bo tabuk. Bo awan ko sana jora chwng oro sai tong hwn sede bo aphuru thik gona gona 3ta wngno so bo bisi chaya gas wngnani kiri jago. Khe aboni bagwi mai chanai ang bono natani khutani kum kom no sao.